Bueno, el reto de La Palma es demostrarle al mundo que somos una isla segura, que hemos sido capaces de soportar la presión del COVID, yo creo que a un nivel óptimo, con unos niveles bajísimos de incidencia del virus en la isla. Y por supuesto que La Palma viene aquí a esta Feria de Fitur a demostrarle al mundo que hay que vivir como sueñas. Vivir como sueñas es nuestro eslogan de campaña turística, y esperando que podamos recuperar ese turismo que tanto deseamos y que es tractor de la economía para la próxima campaña de verano, y que sea el pistoletazo de salida para tener lo más normalizada posible la próxima campaña de invierno.